Öksürük, nefes darlığı ve bitmek bilmeyen balgam. Bunları hafife alıyorsanız belki de koahın kapınızı çaldığını fark etmiyorsunuz. Peki koah tam olarak nedir? Nasıl anlaşılır? Erken teşhis mümkün mü? Gelin bu soruların cevaplarını birlikte keşfedelim. Koah yani kronik obstrüktif akciğer hastalığı, solunum yollarını daraltarak nefes almayı zorlaştıran ilerleyici bir hastalık. Yani koah bir anda ortaya çıkmaz. Yıllar içinde sinsice ilerler. Genellikle sigara içenlerde görülse de hava kirliliği, genetik faktörler ve uzun süreli kimyasal madde maruziyeti de koahın nedenleri arasında yer alır. Koahlı birinin akciğerleri sanki sürekli sisli bir odadaymış gibi çalışır. Hava girer ama tam olarak dışarı atılamaz. Bu yüzden kişi zamanla nefes almakta zorlanır. Peki koahın belirtileri neler? Birçok kişi başlangıçta basit bir soğuk algınlığı zannederek belirtileri göz ardı ediyor. Ancak şu işaretlere dikkat etmek gerekiyor. Kronik öksürük, sürekli geçmeyen ve genellikle balgamlı bir öksürük. Nefes darlığı, başta merdiven çıkarken veya yürürken fark edilir. İlerleyen dönemde dinlenirken bile ortaya çıkabilir. Balgam üretimi, özellikle sabahları yoğun balgam görülür. Göğüste sıkışma hissi, akciğerlerdeki hava akışının azalmasıyla birlikte hissedilen baskı hissi, halsizlik ve yorgunluk. Vücut oksijen yetersizliği nedeniyle çabuk yorulur. Yani eğer son zamanlarda çok çabuk nefes nefese kalıyorum diyorsanız bu durumu hafife almamakta fayda var. KOAH teşhisi koymak için solunum fonksiyon testleri yapılır. Erken teşhis edilirse hastalığın ilerlemesi yavaşlatılabilir. Ne yazık ki KOAH'ın kesin bir tedavisi yok. Ancak bazı yöntemlerle hastalığın kontrol altına alınması mümkün. Sigara ve zararlı maddelerden uzak durun. Sigara koahın en büyük düşmanıdır. Düzenli egzersiz yapın. Solunum kaslarını güçlendirmek için hafif egzersizler önerilir. İlaç tedavisi. Hekim kontrolünde kullanılan bronkodilatörler solunumu rahatlatabilir. Oksijen tedavisi. İleri evrede oksijen desteği gerekebilir. KOAH erken teşhis edilirse kontrol altına alınabilecek bir hastalık. Eğer siz veya çevrenizdeki biri bu belirtileri yaşıyorsa zaman kaybetmeden bir uzmana danışın. KOAH ve akciğer sağlığı hakkında daha fazla bilgi için kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoyu paylaşarak daha fazla insanın bilinçlenmesine yardımcı olabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.